Ma breur Andrev a zo un den damboner, pozet. Me avat a vez dalber e postal, e frechenn. Eñ en dez eñ d'ober a chom disafar. Me n'hellan ket lakaat ma zeod da bouez. Eñ en dez kas d'ur voulj, d'ur un dudi trouzal en-dro dezhañ. Me a vez beurpet trouz en-dro dezhañ. Eñ zo eñ un den kollet din ivez un tammig jeu. Un den a vourche bout diredet anezhañ. Me a vez beurpet ar voulj, beurpet he frabotal. Petra a zo kaoz din em zeurel èl-se ? Abalamour da'm spered añtignot pechañs. Prederiañ me a deu netra meur a bec'h. Pet trec'h int even d'an em zebriñ ? Ha pegoulz e vo graet an dra-mañ ha penaos n'em dennain-me get an dra-se ? Drailhet e vez ma spered gant un ma yay ma zrev a-dreuz. Ne 'm eus ket fiañs ennañ ha kement-se man gwask. Ken streset e ven a-wechoù ma lakaan berr da sevel etre an dud a vez en-dro din. Afe, aesoc'h eo bremañ p'edon e vivañ ma-unan. Met pa oan e ti ma zud e oa un afer all. Andrev ha mamm zo ur seurt a-fet spered, tud habask, tud na gomzan ket 'maet evit lâret ur paer zo da lâret. Ha me etreze, gant ma spered cheñch-dicheñch, mil-enervet ha dinec'het tout doc'htu goude. Nag a obidennoù zo bet pa oan krennblac'h, fach, mouc'heurer. Dre voneur ne bade ket pell ar barradoù hag e tivouc'hen. Klaskeren amzeriol duel 'pad ur pennadig, amzer da vout pardonet, setu. Ma breur Andrev a zo un den damboner, pozet. Me avat a vez dalber e postal, e frechenn. Eñ en dez eñ d'ober a chom disafar. Me n'hellan ket lakaat ma zeod da bouez. Eñ en dez kas d'ur voulj, d'ur un dudi trouzal en-dro dezhañ. Me a vez beurpet trouz en-dro dezhañ. Eñ zo eñ un den kollet din ivez un tammig jeu. Un den a vourche bout diredet anezhañ. Me a vez beurpet ar voulj, beurpet he frabotal. Petra a zo kaoz din em zeurel èl-se ? Abalamour da'm spered añtignot pechañs. Prederiañ me a deu netra meur a bec'h. Pet trec'h int even d'an em zebriñ ? Ha pegoulz e vo graet an dra-mañ ha penaos n'em dennain-me get an dra-se ? Drailhet e vez ma spered gant un ma yay ma zrev a-dreuz. Ne 'm eus ket fiañs ennañ ha kement-se man gwask. Ken streset e ven a-wechoù ma lakaan berr da sevel etre an dud a vez en-dro din. Afe, aesoc'h eo bremañ p'edon e vivañ ma-unan. Met pa oan e ti ma zud e oa un afer all. Andrev ha mamm zo ur seurt a-fet spered, tud habask, tud na gomzan ket 'maet evit lâret ur paer zo da lâret. Ha me etreze, gant ma spered cheñch-dicheñch, mil-enervet ha dinec'het tout doc'htu goude. Nag a obidennoù zo bet pa oan krennblac'h, fach, mouc'heurer. Dre voneur ne bade ket pell ar barradoù hag e tivouc'hen. Klaskeren amzeriol duel 'pad ur pennadig, amzer da vout pardonet, setu.